Mayta, ammom ba di crush mo? Ni Miggy? Apay isuna? Nililigawan niya ako. Sorry, friendship, ngem siak talaga ti kayatna. Uy, friendship! Haanak pay la katungtongon, sika, Marimar. Ito naman, hayaan mo na akong maging masaya. Hoy, friendship, katungtongonnakon, ah. Hoy, friendship! Ah! Aray ko! Apo, Diyos ko, nagsakit. Apo, tan sapukolkon. Hala, baka agka-amnesianak. Hala, Diyos ko. Hala, friendship, tumawag ka man ti doktor, ta baka agka-amnesianak ket malipatak ti nagan ni Miggy. Sige na, friendship. Sige na, friendship. Hello, Doc? Wen, Doc. Maitublak, Doc. Oo, Doc. Oo, sige, Doc. Thank you, Doc. Ano kunana? Matay ka kanon, urayem lattan. Ha? Matay dagus? Bukol lang ti padpadamagko, ta baka agka-amnesianak. Matayak dagus? Ala, Diyos ko, madanagan na.